Induvine, induvinel. Fasiti judâ di un grant. Al è il non di un paîs dal Friûl, in provincie di Pordenon. Ma al è ancje un ogjet che a doprin i marangons, di forme lungje e che si à di batilu sul cjâf par tacâ tocs di len o di altris materiâi. Ce paîs isal? Claut. Al è il non di une citadine in provincie di Udin, ma ancje il non di un arbul esotic. Cuâl isal? Palme, ve! Al è il non di un paîs dal comun di Buri, ma al è ancje un element de cjase che al covente par scjaldâ cul fûc. Savêso il so non? Cjaminet. No ai mai capît par cuâl motîf che lis clamin lis S di Raviei, se Raviei al scomence cun R. A son doi libris e un al dîs a di chel altri: «O ai cjalt!» E chel altri libri al rispuint: «O crôt, tu duarmis simpri cu la cuviertute.» Savêso parcè che siôr Timp al va in splaze cu la portele de automobil? Parcè che se al è cjalt, al pues tirâ jù il fignestrin. L'ultime zornade di scuele, doi paris centpîts a fevelin tra di lôr. «Cemût isal lât to fi a scuele chest an?» al domande il prin. E il secont al rispuint: «Sì, le à cjapade un pocut sot gjambe, sot gjambe, sot gjambe, sot gjambe, sot gjambe.» Doi amîs si cjatin e un i dîs a di chel altri: «Sâstu, o soi une vore content che il prossim an o cambiarìn scuele.» E chel altri: «E parcè sêstu tant content?» «Eh, par vie che inte scuele dal prossim an lis aulis a saran tarondis. E in alore? In alore la mestre no podarà plui metinus intun cjanton.» Doi amîs si cjatin e un al dîs a di chel altri: «Sâstu, vuê o soi lât al cine cun mê mari.» «Lu sai biel za.» «Cemût fasistu a savêlu?» «Parcè che tu mal âs dite cumò.» La mestre i dîs a Pierut: «Pierut, il teme sul to cjan al è compagn di chel di to fradi. Lu âstu copiât par câs?» E Pierut: «Sigûr che no, siore mestre. Il fat al è che o vin il stes cjan.» Mandi, none! Sâstu, mi àn dade la pagjele! Oh, brâf Pierut! E cemût vâstu a scuele? A pît, none! Dotôr, dotôr, mi sibile une orele! Pôc mâl, cuant che e scomençarà a bati lis mans che mi clami. Doi amîs pulçs a jessin fûr dal teatri e un i dîs a di chel altri: «Ce disistu? Vino di lâ a pît o cjolìno un cjan?» Savêso ce che al è dentri di un nâs net? Lis improntis digjitâls, ve. Che al scusi, par lâ tal ospedâl? Ae prime curve, al baste che al vadi dret. Pai, pai, cuant isal nassût Mauro gno fradi? Ai 17 di Otubar. Ce coincidence! Inte stesse dì dal so complean! Intune buteghe di vistîts. Bundì. Mi plasarès provâ chê cjamese in vetrine. La tae? No, no, le puarti a cjase intee. Savêso parcè che il cîl al è une vore alt. Parcè che cussì, cuant che lis striis a svolin, no sbatin il cjâf. La mestre i domande a un arlêf: Mateu, dimi il non di un retil. Un cobre, i rispuint l'arlêf. Brâf! E cumò dimi il non di un altri retil. E l'arlêf: Un altri cobre. Une frutine e torne a cjase dopo la prime dì di scuele. La mari i domande: Ce âstu imparât vuê, Marie? E la frutine i rispuint: No avonde, a vuelin che o torni ancje doman. Une siore devant dal spieli i dîs al so om: Mi viôt vecje e brute, ma ce aio? E il so om i rispuint convint: Tu âs reson! La mestre i domande a Pierut: Trops voi vino nô? Pierut i pense un moment e i rispuint: Cuatri, siore mestre. Ma no! E cride la mestre. Ce stâstu disint? Ma sigûr, siore mestre, che a son cuatri, doi jo e doi jê. Pierut i dîs a un so compagn: Par me la mestre e je une calcoladorie. E chel altri: Une calcoladorie? E parcè? Parcè che e da i numars. Induvine, induvinel. E à cuatri gjambis, ma no pues cjaminâ. Ce robe ise? La taule. E à sîs çatutis e puarte fortune. Cui ise? La mariutine, ve. Al à dôs alis, ma nol è un ucel. Cui isal? L'aeroplan. La mestre i domande ai siei arlêfs di scrivi un teme cun chest titul: Ce fasaressistu se Barbe Nadâl ti regalàs 1 milion di euros? Pierut al cjale fûr de barconete e nol scrîf nuie. In alore la mestre i domande: Ma Pierut, parcè no âstu fat nuie? Parcè che al è propit ce che o fasarès se o fos milionari. Pierut i domande a so pari: Pai, pai, ce cjatio chest an sot dal arbul? Lis piastrelis, come simpri, Pierut. Induvine, induvinel. Al è Invier. Devant di me al è un riul inglaçât. Di chê altre bande dal riul al è un arbul di cjariesis. Cemût fasio a cjapâ sù li cjariesis? In nissune maniere, parcè che lis cjariesis no cressin in Invier. La dì dopo vê comprât un acuari bielonon, la femine i domande al so om: Amôr, âstu cambiade la aghe ai pes? No, no àn nancje bevude chê dì. Savêso? A àn licenziât Barbe Nadâl dal so lavôr, parcè che lu àn cjapât cu lis mans tal sac. Visaitsi, fruts, che no si ingrasse di Nadâl al prin dal an, ma dal prin dal an a Nadâl. Un frut al domande a Barbe Nadâl: Ma parcè dopo tancj agns passistu ancjemò pal cjamin? E Barbe Nadâl: Fossial mai cualchidun che mi lasse lis clâfs sot dal tapêt? Al ristorant, un siôr al clame il camarîr e i dîs: Che al scusi, siôr, ce fasie cheste moscje dentri de mê mignestre? E il camarîr convint: Mi pâr che e nadi, siôr. Un crot cu la bocje largje si svicine a di un leon e si presente. Mandi, jo o soi il crot cu la bocje largje, e tu cui sêstu? Mandi, jo o soi il leon cu la bocje grande e o mangji ducj i crots cu la bocje largje. E lui dut spaurît: Oh, sì? Un turist al jentre intune massarie e al domande al fatôr: Che al scusi, chei ûfs sono di zornade? E il fatôr: Ma sigûr, lis mês gjalinis di gnot a duarmin, eh? Suntun arbul a son trê gnotui, doi cul cjâf par jù e un, no si sa parcè, cul cjâf par sù, come un ucel normâl. Maraveât, un dai doi gnotui cul cjâf par jù i domande a chel altri: Scolte un moment, ce isal mai sucedût a chel là? E chel altri i rispuint: Ce sao jo, o jerin daûr a fevelâ e dut a colp al è colât in svaniment. Savêso parcè che la nêf e cole a flocs? Parcè che se e colàs a grops no rivarès a disfâsi. Savêso parcè che i gjats a son contents d'Invier? Parcè che cun chel frêt nol va ator nancje un cjan. Pierut dal fornâr. Aial pan di îr? Sì, sigûr. Brâf furbo, tu podevis fâ di mancul. Un siôr bocognon al monte sù suntune belance eletroniche e la belance i dîs: Par plasê, montâ sù un par volte, graciis. Savêso cuale che e je la miôr diete par un sportîf? Il salt dal past, ve! Un siôr al viôt un frutin che si sfuarce di sunâ une puarte, ma al è masse picinin par rivâ. Lasse che o fasi jo, i dîs il siôr, e al sune il campanel. Brâf! Al dîs il frutin. Cumò scjampìn! La moscje Ulli si poie suntun cacan. Al rive il crot Fri e i domande: Puedio contâti une barzalete? E Ulli al rispuint: Sigûr! Baste che e sedi nete, parcè che o stoi mangjant. Intun parc, un cjan i domande a di un cjaval: Parcè âstu lis narilis cussì grandis? E il cjaval: Prove tu a gjavâti lis pirulis cuntun çucul.